Ottavio Ottavio 3 minuti da dove scende? Sino si argo E' il bombolino Ora vado io con 3 minuti Sino si argo Sino si argo Ora si argo Poi lo faccio vedere Poi lo faccio vedere Ora lo faccio vedere Adesso ne so scherzare Non so se ne so scherzare Adesso ne so scherzare Adesso ne so scherzare pensi Ha brutto infame Oh famone Ha famone Ha famone Che ma infame Ha infame Ha brutto infame Ha brutto infame Ha brutto infame Guardate il bastonato Ha brutto infame Ha brutto infame Ha brutto infame Ha brutto infame Ti ho perso che andava lì Ho sto infame fragico Ho perso del merda Pure l'allarme ha fatto suonare Ha un favone Fame Cosa Ne ho detto Ne ho detto Ne ho detto Eh Si impia le cose Ne ho detto Come andava a finire Eh Eh Ha pezzo del merda Ha pezzo del merda Uff Uff Mamma mia come la alarma fa